La visión adaptada al entorno en los animales, un mundo de maravillas visuales. Los animales poseen una gran diversidad de sistemas visuales, adaptados a las complejidades de su entorno. Desde las profundidades del océano hasta las copas de los árboles, cada especie ha evolucionado una visión única que le permite navegar, cazar, encontrar pareja y sobrevivir en su nicho ecológico específico. Ejemplos. Visión nocturna. Los gatos, con su tapetum lucidum, ven en la oscuridad. Los búhos, con ojos grandes y sensibles, calculan distancias para cazar. Visión diurna. Las águilas, con agudeza visual superior, detectan presas desde lejos. Los lagartos, como los camaleones, tienen una visión binocular para capturar presas. Visión en ambientes acuáticos. Los peces, adaptados al agua, perciben colores incluso en poca luz. Los delfines, con visión binocular superpuesta, navegan y cazan con precisión. Visión en entornos extremos. Las serpientes, con visión binocular deficiente, detectan presas por su calor corporal, visión infrarroja. Los insectos, con visión compuesta, perciben patrones de movimiento, colores y luz ultravioleta. En conclusión, la visión animal, adaptada a su entorno, les permite sobrevivir y prosperar en un mundo lleno de maravillas visuales.